The next panel will be on accountability and human rights, how to achieve accountability. And the panel will be moderated by one of the foremost experts, I think, on all issues Belarus, the current US ambassador to Estonia, Ambassador Kent, who's started serving in Estonia in February 2023, has a long history working in the State Department, working in our region, including positions as the Deputy Assistant Secretary in the European and Eurasian Bureau, and various diplomatic missions from Tashkent, Uzbekistan, Kiev, twice, I'm told. And I think we couldn't ask for a better moderator here. Thank you. Jubidin, tere päevast, good afternoon. I'm George Kent, ma olen George Kent. Mene zvat George Kent. Thank you for that brief introduction. Just to explain how we'll handle this panel, I will give some introductory comments. I'll give each of our 5 panelists a chance to self-introduce, and then we'll go back a second round and let them have some opening comments. And then I'm going to go directly to your questions rather than have me curate the conversation to allow more people to have a voice. You heard earlier this morning on Svetlana Tsikhanouskaya's reference to the US being the first people to have met her diplomatically when she left in August of 2020. Obviously, a lot has happened in the last 3 years, and I think that's what the main panel will be. I'll just say a couple of words initially. In the last year and a half, the US has spent $30 million in programming to support civil society, to support media, to support keeping Belarusian small businesses alive, and to support the issues that we've been talking about today. What we're looking for from this panel are commentary of the human rights situation tied to how the external world can support families of political prisoners, as well as seek to hold the people who have committed violations to account. And Pavel Latushka started that conversation this morning on the first panel. I think the issue of human rights violations touches almost every Belarusian family now. Externally, we see the challenge not only being what the regime is doing to Belarusians, but what the regime has done vis-a-vis Ukraine. That was discussed also this morning, touched on by the foreign minister as well, in terms of Ukrainian children that have been spirited away through Belarus. It has to do with the war crimes, as the foreign minister Tsakhna mentioned, with the allowing of the initial invasion and use of force from Belarusian territory. It also affects the weaponization of migrants coming through Belarus, trying to get into the EU. So this is much more widely affecting, essentially, if you will, those 3 groups: Belarusians, Ukrainians, third country migrants. That is my very brief introduction to a wide range of topics where we can ask the panelists to address how we can help political prisoners and their families. How can we try to hold those who have committed crimes to account? And again, I'll invite, starting with Natasha here, self-introduce, and then we'll go around for your introductory comments, and then we will open it up for the audience. Natasha, over to you. Thank you very much. Good afternoon, everyone. I am Natasha Brack. I work with Dignity, the Danish Institute Against Torture. I personally am a French lawyer specialized in international criminal law and human rights. I've been working over the last 9 years on international criminal justice, and I currently lead the international criminal justice programs with Dignity. And I will be discussing during my presentation one of Dignity's core activities related to Belarus and accountability, which is the International Accountability Platform for Belarus, the IAPB. Natalia? Привітання. Мене звуть Наталя Сосунова. Tere, mina esindan Inimõiguste organisatsiooni Vesna. Olen tänulik, et inimõiguste küsimus on alati fookuses, mille üle töötavad ka Valgevene demokraatlikud
jõud. Ma tulin Vesna esindusse aastal 2015. Täna organisatsioon Vesna on kümned inimõiguste kaitsjad ja esindajad, kes kaitsevad poliitvangide õigusi. Ja üks meie organisatsiooni liikmetest on ka praegu vangis, kes on ühtlasi ka Nobeli laureaat Ales Paletski. Meie kolleegid mitmed Vesna esindusest on hetkel poliitvangidena vangis, kus tingimused on äärmislikult karmid ja tema advokaat ei saa tema juurde pääseda. Praegu Ales Paletski, kes on ka Nobeli laureaat, ei saa oma advokaadiga suhelda. See on raske töö nende inimeste eest seista ja nendega suhelda, sest need on nende elud ja traumad ja nii edasi. Minu jaoks 2020 on olnud väga märgiline, palju asju on muutunud. Me teame, et repressioonid käivad tsüklides, aga keegi ei eeldanud, et seekord repressioonid lähevad sellisele tasemele. Ja siis 2020. aastal augustis tuli meie juurde üks noormees, keda piinati vangis, kes ei tuhtnud istuda ja ainuke viis oli vist põlvili, kus ta sai olla jutuajamise ajal. Ja ma alatiseks jätan meelde seda noormeest, seda, millise seisundis ta oli peale vanglas viibimist. Kõik need inimesed, kes praegu poliitvangidena on vangis, need on olnud Vesna algusest peale meie liikmed ja teinud väga palju tööd. Aitäh. Andrei. Добрый день. Tere, mina olen Andrei Šarendo. Mina olen Euroopa Valgevene asutuse esindaja. Täna esindan ma poliitvangide sugulaste, emade, vendade, laste hääl. Need, kes ootavad oma sugulasi koju, oma lähedasi koju. Ma tahan teieni viia seda, et võitlust tuleb jätkata nende inimeste nimel. Aitäh. Heategevusfondi Strana для жизни juht olen ja inimõiguste kaitsja. Tegin koostööd Sergei Tikhanovskaja, kellel on 19 aastat vangi praegu süüks pandud. Poliitvangid ei saa praegu kirju oma lähedastelt ja advokaadid ei saa nende juurde. Meie fondi üks oluline eesmärk on aidata poliitvange ja nende peresid just kõigepealt rahaliselt, aga samuti realiseerime programme, mis on suunatud just poliitvangide lastele, Valgevene poliitvangide lastele. Me saadame neid lapsi erinevates Euroopa riikidesse, sest me teame, et vaba Valgevene algab meie lastest. Ainult niimoodi me saame üles ehitada riiki, kuhu me tahame tagasi tulla. 3 aasta töö tulemusena on meil kommunikatsioon loodud poliitvangide peredega. Me reageerime poliitvangide
päringutele ja nii me saame aru, et millega nad igapäevaselt kokku puutuvad ja mis on nende mured. Dissident Pai ja Politsek ja muud sarnased organisatsioonid iga-aastaselt loovad aktsioonid ja üritusi poliitvangide lastele. Lastekaitsepäevaks iga-aastaselt teeme üritusi enne õppeaasta algust. Kasutades võimalust Eestis olles, ma tänan Välisministeeriumit, Eesti Välisministeeriumit toetuse eest. Eelmise aasta jõulude üritust toetas Välisministeerium. Me saime 40 kingitust teha poliitvangide lastele. Aitäh! Я вибачаюся, що другі. Palun vabandust, et ma olen teist korda siin paneelis. Plaanis oli ainult üks, aga siin ma esindan koordinatsiooni Ühendatud Üleminekukabineti, kelle tööks on just vastutuste ja mekanismide loomides, mida Euroopa ja rahvusvahelise õiguse kontekstis saab kasutada selleks, et kutsuda vastutusele režiimi. Sanktsioonid on samuti üks väga tugev instrument selleks, et vastutule kutsuda. We've heard 4 Belarusians share their initial thoughts. You're the one non-Belarusian on the panel. So if you want to talk a little bit about how your organization is attempting to address some of the issues they've raised. Thank you, Ambassador. I wanted also to thank the organizers, and I'm sorry I didn't do it during the first round. It's a privilege to be here today in front of international and Belarusian individuals, people, organization. I represent today Dignity, the Danish Institute Against Torture. Dignity is based in Copenhagen, Denmark. It's the first organization to have set up rehabilitation centers for victims of torture, for refugees who came to Denmark. Now, the work we are doing has expanded throughout the world. The Dignity now is a worldwide organization working on prevention of torture as well as accountability. And this is within this framework that Dignity in 2021 has worked with other organizations to set up the International Accountability Platform for Belarus. This came after the report in 2020 by the OSCE Moscow mechanism calling on states to hold perpetrators who committed crimes in Belarus after the 2020 elections into account. We work as a consortium of organizations. As I said, Dignity is part of it, but we are working with 2 core Belarusian organizations, Vyazna, today represented by Natalia, and the International Committee for the Investigation of Torture. We also work with another British organization, Redress, another human rights organization. Since 2021, we have received the support of 22 states, including Denmark, but also Estonia and Germany, the Czech Republic, the United States, as well as the European Union. We have documented allegations of mass arrest and detention, among which we found allegations of beatings that could amount to torture and ill treatment, sexual violence, and other crimes against humanity. The IAPB, the International Accountability Platform for Belarus, collects information in 2 ways. The first one is direct
collection of evidence by the survivors themselves and our partners. Viasna and the international community work with victims and survivors directly by interviewing them. We have collected so far more than 21,000 documents from 2,000 survivors. We also conduct open source investigation. This is done by our lawyers based within the secretariat of the IAPB, and we have so far collected over 800,000 records from open source. So you can see it's a rather large record of documentation. So what do? We collect the information, we then verify it, analyze it, and preserve it. And this is absolutely unique. This is the first time in the history of accountability that civil society organizations and human rights defenders have joined forces to collect and preserve information on human rights violations. And what is also unique to the International Accountability Platform for Belarus is also its survivor-centered approach. We work with extreme attention to providing as much support as we can to the survivors by ensuring that they can receive medical, health, and psychological support via Viasna's excellent organization, which combines lawyers, but also psychologists and health professionals. And we also make sure that our processes are compliant with international standards and in accordance with the survivor-centered approach. So once we have collected this information, what do we do with it? And this is the whole reason why we are here today, how to achieve accountability for crimes committed in Belarus. We have been working with national criminal justice authorities in so far 3 countries. We are in the process of finalizing 2 submissions, summarizing and providing a legal analysis of the data and information we have collected, and looking at allegations of crimes against humanity and various acts such as torture, other human acts, deportation, persecution, and so on. We also have been engaged with the OSCHR examination of Belarus, the OEB, and the OSCE Moscow mechanism. We have provided access to survivors, to our legal analysis, which have informed their reports, including the latest report from Mr. Asancio from the OSCE Moscow mechanism. The IPB is now moving to its 3rd phase. We have closed the 2nd phase in September, and now we are moving to another 3-year phase. And what we are now looking to is, of course, continuing our work with civil society organizations, our partners, and criminal justice authorities, But we will also take a more proactive role in seeking accountability. And we are in the process of setting up a country-based working group that will aim to encourage states to open investigation at the domestic level. And I can go back to what is also currently being done at the domestic level in terms of investigation of the crimes committed in Belarus. At the moment, there are very few countries that have open investigation. So we want to push for more efforts at the domestic level by providing legal analysis, access to survivors, and putting together various international organizations working on the topic of universal jurisdiction. And we will, of course, continue our work related to a survivor-centered approach and gender competent. And I forgot to mention it, we also adopt a strong gender competent approach. So this is, in a nutshell, what the IPB has been working on. Maybe, if I may, I would like to talk maybe about challenges also, because, of course, as you know, there are very limited avenues for accountability related to Belarus. The International Criminal Court has, as Pavel has mentioned earlier, does not have jurisdiction, and very few states have open jurisdiction. So we are facing, of course, challenges. The first one is security, our security issues for our staff, the members of the staff of our partners, as well as the survivors we work with, because of course engaging with accountability for Belarus comes with risk, as we have been mentioning throughout the day and this morning.
One main issue is finding perpetrators. And I know I've heard a lot of talk related to travel bans and to sanctions. I just wanted to highlight that travel bans are essentially important, but they also prevent perpetrators from traveling and reaching countries that could arrest them and then investigate and prosecute their crimes. So we also advocate for the lift of the travel bans to allow the perpetrators to go to in countries that could issue arrest warrants and then deal with, help them into account for the crimes they have committed. I think I will stop here and give the floor to my colleague. Thank you. Natalia, you want to carry on based on the perspective of Jasna in country? Ma tahaksin jutustada sellest, millega Vesna tegeleb, lisaks sellele, et me juba 27 aasta jooksul oleme tegelenud inimestega, kes on inimõiguste rikkumisega on kokku puutunud, kriminaalsed lood ja muud. Vesna lisaks veel kogub informatsiooni inimõiguste rikkumise kohta. Tuhat 459 inimest on hetkel poliitvangidena trellide taga. 1300 juba on selle aja jooksul ka vabastatud. Kogu summa, kogu arv poliitvangidest on kokku ligi 3000 vabastatud ja need, kes hetkel vangis veel. Oktoobrikuu jooksul 30 inimest oli tunnistatud poliitvangideks ja oktoobrikuu jooksul kogus ka infot 300-400 inimest kuus on inimesed, kelle puhul inimõiguste rikkumine on toimumas. Iga selle arvu taga, iga inimese taga on lugu, kus inimesed on repressioonidega kokku puutunud. Vägivald ja piinamine on ka varasemalt olnud kasutusel Valgevenes, aga mitte sellistes mõõtmetes nagu praegu. Me dokumenteerime kõik need juhtumeid ja loome protseduure, et iga juhtum, mida me oleme dokumenteeritud, oleks saadud, et saaks seda kasutada ka teiste riikide prokuröride poolt ja algatada kriminaalmenetlust. Et kõik asjaolud oleks fikseeritud. Rohkem kui 21 000 inimest oli dokumenteeritud ja see on suur hulk dokumentatsiooni. Vesna on dokumenteeritud kolmandik juhtumeid on naiste vastu ja 15 kuu jooksul oleme kogunud dokumentatsiooni ja tõendusmaterjali 300 inimese kohta suhtes. Me teeme koostööd Examination Missioniga. Viimase 15 kuu jooksul suunasime 28 inimest, kes said näost näkku suhelda missiooni esindajatega. Eksperdid kohtuvad päris tunnistajatega ja see on väga oluline osa tööst, et inimesed ise saavad rääkida nendest
oma lugusid ja eksperdid saavad selle alusel teha oma järeldusi ja me töötame ka psühholoogilise abiga. Paljudes juhtudes dokumenteerimine on inimese jaoks nagu jällegi trauma, sest ta nagu kogeb asja teist korda. Me töötame nende inimestega, kes ise tulevad selle protseduuri läbima dokumentatsiooni. Ja need inimesed on alates lastest 5-aastastest kuni vanadele inimesteni. Neljandik nendest inimestest, kes psühholoogilist abi vajavad, on inimõiguste töötajad ise. Inimõiguste organisatsioon kogu aeg jagab informatsiooni selle kohta, need numbrid ja see on kõige rohkem kontrollitud info, mida saab jagada ja on hea seda infot valdada ja opereerida sellega, et argumentatsioon oleks nagu faktidega tõestatud. Ja palun suunage inimesi Vesna esindusse, kes vajavad abi ja soovivad kellegiga rääkida. Inimesed peavad üksteist toetama. Ja oluline on mainida, et need dokumenteerimise protseduurid on selles mõttes ohutud ja ka vajadusel saab psühholoogilist abi. See ei ole töö, mida me saame teha kiire tempoga ja see on nagu väike osa, aga see on see, mida me suudame teha omalt poolt, dokumenteerida üks teise järel neid juhtumeid. I'd like to add some more about the fate of families of political prisoners like your wife. Aitäh, ma sooviks lisada või pöörduda. Kahjuks Valgevenes praegu on toimumas sõda, kus diktaator ise algatas sõda enda rahva vastu, nende inimeste vastu, kes soovivad vabadust ja muutust. Selle sõja tulemusena on meil 1000 poliitvange ja inimesi, kes on pidanud lahkuma riigist. Osa sõjast on juba võit on Lukašenka käes, aga jääb üks osa, mis on tal täitmata, on poliitvangide murdmine. Siis, kui see juhtub, siis ta võib ennast võitjaks pidada. Ja siis Valgevene saatust määravad teised, mitte me ise. Ja need samad kangelased, kes poliitvangina praegu vangis on, igaüks neist kaitseb meie tulevikku ja meie laste tulevikku ja Valgevene tulevikku. Viimased kuud olid väga rasked. Rohkem kui 10 kuud ei ole ühendust Stanislav Statkevitšega, ei ole ühendust. Ja Paparikiga samuti me kuid ei saa enam ühendust võtta. Minu abikaasaga on ka keeruline, väga raske olukord. Rohkem kui 200 päeva on ta veetnud väga karmides tingimustes üksik kongis. Viimase
poole aasta jooksul viimase poole aasta jooksul oli režiimi poolt tapetud 2 poliitvangi ja me vajame kogu maailma abi nende vangide päästmiseks. Ja Ukraina sõja algusega meie poliitvangide saatus on vähem tähelepanu saanud. Ja see aitab vältida sanktsioone ja nende karmistamist. Kaubandus Euroopaga endiselt toimumas, need numbrid ta mainis. Et siis paljud Euroopa riigid endiselt peavad kaubandust, majanduslikke suhteid Valgevene režiimiga. Ja sellepärast poliitvangide nimel teen üleskutse, et tuleb täielikult lõpetada kaubavahetust ja äripidamist Lukašenko režiimiga. Transiiti lõpetamine Valgevene territooriumil samuti on üks viis. Valgevene on transiidiriik. Ja kui see transiitpunkt või see transiitterritoorium kinni panna, siis ka Hiina ja teised riigid, partnerid suhtuvad sellesse teistmoodi. Rahvusvaheline tööorganisatsioon tegi otsuse, et kasutada Valgevene vastu mille järgi teeb üle kuulutada välja täielik embargo Valgevene kaupade vastu. Ilma Euroopa riikide ja Ameerika abita sanktsioonid ei toimi. Palina, minu abikaasa, kui soovib midagi edasi öelda, ütleb alati võidelge meie nimel ja meie eest. Ja me peame võitlema, peame päästma oma kangelasi. Kuritegulik režiim peab vastutama nende kuritegude eest inimõiguste suhtes. Ja ma teen üleskutset sanktsioone tugevdada, mis puudutab Lukašenko režiimi. Hetkel nad ei ole piisavalt efektiivsed ja ei ole piisavad. Kui igaüks meist teeb kõike selleks, et poliitvange abistada, saame me tõesti neid päästa ja neid aidata. Olgu, iga meie tegevus on ainult üks tilk ookeanis, aga lõppude lõpuks aitab iga see tilk meid võitlusel poliitvangide eest. Aitäh! Дякую, Volha, what would you like to add? Дякую. Aitäh! Ma olen veidi närvis ja esimest korda esinen konverentsil ja esimest korda ka valgevene keeles. Iga kord, kui mind kutsutakse
kohtumistele poliitvangide teemal, siis ma alati räägin sellest numbrist. 1778 poliitvangi Valgevenes, nendest 180 on naised ja 7 on alaealised. Nende arv võib ka suurem olla, sest see, mis Valgevenes toimub, mina nimetan humanitaarkatastroofiks, sest nende arvude ees seisavad inimesed, kellel on vanemad, õed, vennad ja lapsed. Ühe kohtumise raames poliitvangide sugulastega kuulsin ema, kelle laps on vangis, ütles, me istume need terminid koos nendega, oleme lihtsalt vangi trellide erinevatel pooltel. Aga see on väga, väga hirmuäratav, et lapsed, poliitvangides lapsed elavad kaasa ja need lapsed on kogu selle olukorra sees ja nad on väga traumeeritud. Võib täna juba rääkida põlvkonna traumast. Peame tegema võimalikult palju selleks, et vältida selle trauma tulemusi. Peame aitama poliitvangide peresid erinevates suunates ja kaasa arvatud ka rahaliselt. Aga samas ka me saame need lisada tuge kaasaelamisel ja muul moel toetamisel. Me peame leidma ressursse ja ka lahendusi. See on meie eesmärk ja meie vastutus. Me peame üles ehitama koostööd rahvusvaheliste organisatsioonidega ja arvestama nende kogemustega ja kasutada ära kõiki koostöövõimalusi. Meil on 10 organisatsioonid, mis vastutavad inimõiguste teemade eest, kuid repressioonid ei lõppe ja poliitvangide ja inimõiguste rikkumiste arv järjest kasvab. Kui minu käest küsitakse abi kohta, siis ma ütlen, et abi sõltub meie igaühe vastutusest. See on vastutus, mis seisneb selles, et jagada infot ja tuua valgust nendele teemadele. Me kutsume koostööle kõiki, kes soovivad olla poliitvangide hääleks. Ja me peame loobuma sellest, et meil on olemas ametlik ja mitteametlikult poliitvangid ja meil ei ole õigust kasutada selliseid formuleeringuid, kes on vangidest on poliitvang ametlikult ja kes mitte. Me ei saa lubada olukorda, kus poliitvangide rehabilitatsiooniprotsess käib selle järgi, kas ta on ametlik poliitvang või mitte. Meie poole vaatavad rahvusvahelised kogukonnad
ja jälgivad seda. Soovin jagada lugu ühest poliitvangide perest. Ja nad otsustasid Valgevenesse jääda ja see on nende otsus sinna jääda ja meie kohustus on neid mõista. Me ei saa nendest avalikult rääkida. Selles keerulises olukorras nad ei saa ilma meiega hakkama. Teine lugu on valgevenelasest, kes üle 30 aasta on elanud välismaal ja peale viimaseid valimisi on ta hakanud aktiivselt abistama ja ikka kui temale pakutakse abi ja laupäeviti ta ei ole nõus kohtuma ega ühesõnaga iga laupäev juba 3 aastat see inimene kirjutab kirju poliitvangidele ja ei ole nõus millegi muuga tegelema sel ajal. Poliitvangide lapsed, kes kannavad traumat hetkel, viivad selle tulevikku kaasa endaga. Ja kui te aitate neid lapsi ja neid peresid, siis te aitate iseennast. Aitäh. Väga. Pavel, finish this off, please. Дякую великий. Aitäh. Ma võib-olla lisan ainult sellele, mis ma olen varasemalt rääkinud. Lukašenka teab väga täpselt, mida ta tegema peab. Aga me ei ole suutnud sellist pinget tekitada, et ta teeks seda. Ja me peame tunnistama, et vaatama sellele, et repressioonide mastaabile meie partnerid ei ole piisavalt adekvaatsete sanktsiooniinstrumentidega vastanud. Me nägime infot nii paljude ohvrite kohta kohe peale valimisi ja need sanktsioonid ei jõustunud kohe ega praegu. Need sanktsioonid on suhteliselt formaalsed. Miks see juhtub? See ei ole küsimus meile, see on küsimus meie demokraatia partneritele. Ja ma loodan, et nad aktsepteerivad seda küsimust kui partnerid partnerile, et miks nii toimub. Sanktsioonid on alati töötanud. Ja ma ise olen kunagi osalenud nendest läbirääkimistes. Ja alati Lukašenka oli esimene, kes tegi esimesed samme, et poliitvangidega kaubelda ja nende eest, nende abil läbirääkimisi läänega pidada. See, et sanktsioonid ei ole harmoniseeritud Venemaa suhtes, on väga hirmus fakt. Ma pidasin eelmise aasta jooksul 17 kohtumist erinevate ministrite ja Euroopa Liidu ametnikega ja palusin, et kui te
kui te hakkate erinevaid sanktsioone rakendama Venemaa vastu ja Valgevene vastu, siis te tekitate auke ja nii on ka juhtunud. Miks Euroopa Liit ei taha seda muuta? Siin ei ole vaja lisasanktsioone, siin peab lihtsalt harmoniseerida sanktsioonide näiteks Euroopa Liit on viinud sanktsioone eurole, aga Ameerika ei ole dollarile sanktsioone viinud ja praeguse hetkel Valgevenes ringluses on dollarid. Miks siiamaani lendab kurjategija Boeingiga? Ta peab äkki sõitma rongiga. See ei ole kriitika, see on, kelle vend on poliitvang. Meie ühiskonna väljakutse on ja ma pean kogu aeg vaidlema seisukohaga, et ma ei taha survestada Lukašenkat, sest kui me ajame teda nurka, siis ta liigub Venemaale ja et sellepärast sanktsioonid ei pea olema liiga karmid, aga see ei ole õige lähenemine. Kutsuda, siin ei tohiks olla diskussiooni, et kas me kutsume vastutusele Lukašenkat või neid politseinikke, kes inimesi on piinanud. Nad kõik on kurjategijad ja me ei pea sellest diskuteerima. Peab kasutama õigusi, seadusi, vastutusi. Ja kui me seda teekonda võtame, 90-ndates me seda ei teinud, ja nüüd seetõttu tänapäeval on meil nii hirmus olukord, sest rahvusvaheline õigus ei ole kunagi Valgevenes toiminud ja see on need tapmised, mis on toimunud 90-ndates, nende eest ei ole keegi vastutust kandnud. Antud juhul siis poliitikute tapmised. Inimesed tulid 2020. aastal tänavale rahumeelselt, lootuses, et rahvusvaheline kogukond meid toetab ja rahvusvaheline õigus toimub. Ja nüüd, kui need instrumendid ei hakka tööle, siis et seda olukorda ümber töödelda enda sees ja kuidagi teistpidi sättida ennast, et selle olukorraga toime tulla. See on test meile ega meie partneritele. So I think Pavel gave the rest of us non-Belarusians some homework and actions that we can do to help, which is part of what this panel is about. So I'll try to take 3 questions. Please give your name, where you're from, and then to whom, if anyone. Yes, in the back. Меня зовут Наталья Гаркович. Mul on küsimus. Kuulen hääli selle kohta, et meie peame rääkima Lukašenkaga ja kauplema poliitvangidega. Mul on ainult üks küsimus. Kas meil on tegelikult instrumendid? Aitäh.
others that answer that. Yeah. Okay. В'ячеслав Барок. У мене таке питання, але передусім хотів би подякувати. Aitäh selle foorumi eest, selle konverentsi eest ja huvi eest Valgevene suhtes. Mul on hea meel, et inimõiguste suhtes on nii hea suur huvi. Aga mulle tundub, et kurjategijate õigusi järgitakse kuidagi paremini ja rohkem kui kogukonna õigusi. Ma olen nõus, et transiiti tuleks sulgeda, nagu siin üleskutse tuli, aga samas ma teen üleskutse läänele, et avada ennast Valgevenele. Lääs on praegu suletud Valgevene suhtes. Miks siiamaani pole Valgevene kogukonnale loodud õigust liikumiseks ilma viisata? Paljudeles oleks probleeme lahendanud. Kui meil oleks võimalus vabalt liikuda Euroopasse, siis meil ei oleks olnud nii palju poliitvange. Kas see pole võimalik? Miks nii ei ole seda poliitilist tahet Valgevene suhtes? Aitäh. Anyone want to address questions of instruments and how Western countries can be more open to Belarusians and help political prisoners? Anyone? I mean, I didn't hear also the first question, so I'm sorry. Maybe in terms of effort and what can be done, and I don't know if there are states delegation that are remaining in the room. Sorry. I think that there is a lot that can be done, because as we have been talking about, not a lot has been done. So there is still a long way to go. There are small steps that can be achieved, and I think maybe, and this is Pavel Latushka's initiative with the International Criminal Court, is pressuring the court to open cases either on the basis of complicity related to the crimes committed in Ukraine, but also there is a submission that was sent to the court showing that crimes that have been committed in Belarus are continuing on the territory of state parties of the Rome Statute of the International Court. So we can just, as an example, you can take the other inhuman acts of torture through threats, psychological torture, persecution. So, and the court has ruled in the situation in Myanmar, in the case of Myanmar, that crimes that started on a non-state party but continued, and part of the elements of the crime have been committed on the territory of a state party, then the court would have jurisdiction. There is a submission that was sent. We have not heard from the ICC prosecutor, but I think there may be more effort, lobbying to be done, maybe more submissions to be sent to pressure the court to extend its jurisdiction to crimes committed in Belarus on this basis. And now I'm going to zoom into states. We have seen considerable effort
being done in relation to crimes committed in Ukraine with joint investigative teams by several European countries, cooperation among states also increasing for certain situations. And I think it is the role of European countries that can prosecute crimes on the basis of universal jurisdiction or extraterritorial jurisdiction, because we know that there are European citizens who are also EU citizens who are also victims of crimes in Belarus, who have been detained alongside Belarusians. So there is also a lot of work that can be done, and this is what the platform with Vyazna in the international community in redress, we are working towards, is to continue the pressure and to show cases and concrete legal analysis of the crimes that have been committed that not only affect Belarusian but also EU citizens. And I think something else that can be done, and it's less something that can be done in the short term, it's more on the long term, and it has been highlighted by my colleagues, is support for survivors. Survivors are the key to accountability. Without them, we don't have information. And it's important that states that welcomes those survivors provide them with legal aid, with psychological support, for them to continue living a decent life and be able to recollect what they have suffered, because trauma also impacts your memory and can, in the long term, and maybe in 1 year, 2 years, 10 years, testify in courts with their old capacity and their dignity for the crimes they have been victim of. So I think there are many things that can be done. It's a slow process, and as we said, it could be 1 year, 10 years, maybe 20 years. We have seen cases that reached courts after more than 20 years, but it is not impossible. Thank you. Пытали про инструменты. Küsiti instrumentide kohta, kas meil on olemas instrumendid poliitvangide vabastamiseks. Halb uudis on see, et meil ei ole head stsenaariumid. Aga ta tekib siis, kui me teeme midagi. Mina ja meie meeskond toetame seda, millest ma räägin. Instrumendiks hakkavad saada tugevad pinget ja sanktsioonid. Ma teen ettepaneku, et USA teeks tugevamaid sanktsioone ja viia neid Valgevenesse ja öelda, et tahate selle tugeva sanktsioonipaketti, mis teid hävitab, kui mitte, siis tehke oma samme. Aga see ettepanek oli aastal 2021 ja seda ei toimunud. Ja nüüd me oleme 2 aastat hiljem samas olukorras, isegi hullemas. Lukašenka ei vabasta kõiki. See on halb uudis, sest ta kardab tugevaid liidreid ja ta kardab need, kes uuesti tulevad tänavale või need, kes korraldab uusi meeleavaldusi ja inimese ülestõusu. Lukašenkat peab majanduslikult põlvili panna istuma, et ma toetan transiiti, ma toetan piiride kinnipanekut ja me hääletasime selle eest Varssavis ja Kiievis. Me ei saanud vastust. See on partnerluse küsimus. Me lootsime, et me saame vastuse. Me ei saanud isegi eitavat vastust. Lukašenka mõistab ainult jõudu keelt ja ta ei näe praegu, et Euroopa Liit temast tugevamad. Ta tunneb, et Euroopa Liit on nõrk ja nii kaua, kui ta seda tunneb, nii kaua ta ei hakka lahindlusi tegema või vastu tulema. Siis, kui ta tunneb, et Euroopa Liit on temast tugevam, siis me saame oodata vähemalt osa poliitvangidest vabastamist.
Siin kõlas veel küsimus. Me oleme rohkem kui ühte korda sellesse ämbrisse astunud juba aastast 2010, kui inimesed samuti tänavatele tulid ja protest oli maha surutud. Siis oli mõned kümned poliitvangeid, sanktsioonid tulid, mis ei olnud piisavad. Siis Euroopa Liit hakkas diktaatoriga läbirääkimisi pidama. Siis Lukašenka vabastas poliitvange, kes seal istusid. Mõned, Aleksandr Statkevitš on istunud mitu aastat, aga see on see tulemus, kui Lukašenkaga tehakse, kaupeldakse ja tulemus ongi see, et inimesed on piinatud ja paljud on surnud, vangistatud ja välismaale sõitnud. See ongi see tulemus, nende vigade tulemus, mis on tehtud aastal 2010. Nüüd, kui me ühendasime ja tulime uuesti tänavale, siis samasugune käitumine on nagu petmine meie suhtes. Kahjuks viimane poliitvang tuleb välja siis, kui režiim kaob. Ja me peame seda hetke iga võimalusega lähemale tooma. Aitäh. Okay, second round of questions in the back. Привітання, шановні гості, привітання, шановні спікери. Mismoodi mekaaniliselt nii-öelda on Valgevenes on võimalikud muutused, mismoodi need muutused hakkavad välja nägema ja kuidas me saame mõjutada neid protsesse. Aitäh. You want to start? Aitäh küsimuse eest. Minule kui inimesele on see suur küsimus ja me ei ole vastust sellele nii inimesena kui ka inimõiguse tegelasena. Ainuke asi, mida ma tean, on see, et me teeme palju tööd praegu ja ka tulevikus teeme selleks, et inimõiguste temaatika oleks õhus ja infoväljas. Ja loodame, et jõuame Valgeveneni, kus inimõigused on tagatud. To have a chance the previous round. Would you like to add anything more? Volga, yeah. Mul on väga raske öelda, millal tulevad muutused ja millised muutused, sest ma ei tea, millal me tagasigi tuleme Valgevenesse. Meie organisatsioon tegeleb abi pakkumisega.
sellepärast ma ei saa vastata teie küsimusele. Mina töötan nende tulemustega, mis on tekkinud. Jah, mul ei ole vastust. Ma arvan, et küsimuse esitaja ise teab vastust sellele küsimusele. Meie lähenemine on see, et need instrumendid, mis oleks saanud kasutada, said kasutamata ja nii kaua, kui need ei ole kasutatud, ei saa rääkida ka teistest instrumentidest, näiteks läbirääkimised diktaatoriga. Me ütleme, sanktsioonid ei tööta, aga kuidas me saame seda öelda, kui nad ei ole piisavas mastaabis rakendatud? Miks nad on Venemaa suhtes ühesugused ja Valgevene suhtes teistsugused? Nad on poolikud ja sellepärast nad ei töötagi. Selleks, et kriminaalvastutus toimiks, tuleks panna olukorda kogu Lukašenka ümbruskonda aru saa mõistma, et Lukašenkaga koos olles ei ole tulevikku. Kas küsimus on selles, et kas me järgmine samm on see, et me planeerime temaga oma ühist tulevikku diktaatoriga või me teeme arreteerimisorderi temale, et saada kurjategija vastutusele. Praegune režiim võitleb oma inimestega selle kaudu, et kommunikatsiooni meetoditega võitlemisel. Pange radio et üks võimalus on panna radio stations kinni, et info levimist piirata. Belsat kui televisioonikanal peab saama sellist aparatuuri ja sellist tehnilist võimekust kui Valgevene kesktelevisioon, et jõuda paljude inimesteni ja tagada seda kvaliteeti ja väärtust, mille kaudu saab inimesteni jõuda. See on see, mis me saame teha. Inimesed ostavad pilti, meelelahutust ja sellist võimekust omab ja strateegiat omab Venemaa oma info strateegiaga ja meil sellist strateegiat ei ole. Meil ei ole finantsressurssi selle jaoks. Euroopa Liidul ei ole strateegiat Valgevene suhtes ja see on suur probleem. Андрей? Можно я пару слов скажу? Тут спадар Опейкін запитався, як може змінитися влада Білорусі, так розумію, так само це питання прозвучало. Як може домогтися зміну? Kuidas saab muudatusi saavutada? Väga lihtne. Kõigepealt on teha Lukašenkat ja Putinit pankrotiks. Kogu see jõuaparaat, mis toimetab Valgevenes ja Venemaal, nõuab väga palju finantsilist ressurssi. Ametnikkond, keda saab mõjutada finantsilise mõjutamisega.
we've come to more or less an end. So I guess I would say, since you already asked one question, okay, here's a new questioner. This will be the last question, and then we've gone into the break already, but I think this is a good discussion. Please, yes. tere, ma olen jurist. Minu organisatsioon tegeleb abi pakkumisega inimestele eksiilis. Mis veel tuleb Lukašenkal teha, et selleks, et see surve suurendada? Meil on lapsed, kes istuvad ilma kes on ilma vanemateta, meil on MTÜ-d kinni. Me oleme jäänud koduta, paljud, kes on ära sõitnud, ei saa oma pangakontot ka kasutada välismaal. Me oleme olukorras, kus paljude jaoks on väljapääs täitsa puudumas. Me kõik räägime, et me oleme rahvus ja me tahame, et meid kuuldakse. Sest kogu see rahvas, kes Valgevenes praegu elab, nad on kõik trellide taga, sest nad ei saa üldse avalikult rääkida. Kui kaugele peab veel see masin jõudma, et nii kaua, kui te ei tee silmad lahti, nii kaua Valgevene rahvas on trellide taga. Statements or questions? Both are possible. What's our timeline here? I think we've gone over, but we're in break. So I think I've just gotten the signal. We'll end this on the stage, but this conversation obviously is very important, and it can continue during the break and for the rest of the day. So I would like to thank the panelists, and you've already applauded them individually, but together for raising problems and ideas. So thank you. And thank you for addressing actually a very difficult and heavy topic, and I appreciate it.